Nisoenggipa sakantikon changsasa Jekoni Sam Official YouTube channel-ona rimchaksotaia. Da·alo apsan dake na·simang pringni kan·dikgipa koborko knae rangna gita man·gen. Koborko parakatenggipa anga Tikim M Sangma. Da·o an·chingni skanggipa koborko nigenchim ong·ode ian Tripuraniko man·e. Tripura jean kar ge·sao lak 56 tangkarangko ra·baengchim, ian 2000 note-ni currency-ko ra·baengchim. Bisong ua garini UP number, UP state-ni gari ong·achim, uandaken bisong Tripura Police lak 56 tangkarangko seize ka·na man·aha ine kobor ra·timgiparangna parakataha. To East Mojoni uiataniko nigenchim ong·ode ian illegal ong·a, maina saksao lak 56-rang dake jakkalanide an·chingni niam bidikni gita niam ong·ja. Uni gimin arrest ka·na nangao ga·akan sakgittam chadamerang donga. Photo-rangkoba na·simangna mesokatna gita joton ka·gen ia video-ni clips-o. Da·o an·ching batanggipa sarango knana gita man·enga. An·chingni 2000 note ban ong·na gita am·engaha. Iani bidingon bisong ia tangkarangko exchange ka·na ba bank-rango dingtang dingtang manderang gita dona bisong ra·baengachimkon. Dake ong·engon Tripurani police uamangni jakoniko rim·a man·aha. Daken mejal salni bako ua tangka lak 56-ko seize ka·aha ine East Mojo parakataniko dakaha. Badiaba intelligence dolrangni kobor on·aniko man·soe uamangni gariko check ka·aniko dakon uamangni gariniko lak 56 mancha 2000 note currency-ko man·soaha. To an·ching minggipin koborko knae ra·angskana. Market-ni wire-ko attrake mina cha·uangna am·jokmingna dongjajok gimikan. Ia, nikon asol main switch-nikon akchangchangangjok. Jajok, bonjok. Gnigipa kobor na·simang da·o jekon video footage-o nika, ian ong·a obostan Ampatini da·o gital rikenggipa market ba building. Uaniko uina man·gijagipa manderang da·o gital wiring ka·enggipako cha·uana am·achimna indakeming uamangko nikdikeming uamang cha·uangnade man·jahana na·simang video-ni clips-o adita aganiko nikangaha, indake na·simang video clips-oba da·o joljol nina gita man·enga. Ia video-an adita social media-rang aro Facebook-rang viral ong·gipa video ong·a. Da an·ching Garo Hills-o nike ge·sa ge·gni develop ka·pakbako nike dakenchim ong·ode, an·ching mai daken mo develop ka·jani mitakenma, ma mai dakenma? Na·simangba on·titi chanchibo. Na·simang ge·sa ge·gni nike develop ba taribaenganiko dake cha·u pa·jachina, jeakode an·chingni bi·sa de·sa angsoangdina namgni ong·gen, uamangko name dake tarina man·jokode uni gimin na·simangba indakede dakpajachina gipinrangba mo dakkugijagiparangna aganatenga. Uni gimin da·alni video-rangsan nisoenggipa sakantikon mitelbea. Na·a re·bagnigipa video-ko niangna sikenchim ong·ode channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e donangna gita man·gen, jedakode gital video-ko notification man·soana gita. Nisoenina changsatai sakantikon mitelbea, A·chik a·song tangbangchina sakantikon mitelbejok.